Nes I ddewis Bangor yn bennaf achos yr elfen o Gymraeg sy'n yma. Yn enwedig achos dwi ar leoliad efo nghwrs, so mae hynna'n chwarae rhan fawr ohono fo. Hefyd, o'n i'n licio'r mae 'na deimlad o gymuned yma. A diom yn fawr, ond mae 'na ddigon i wneud yma. So o'n i'n licio hynna'n dod o le bach o Llangwm. Da ni'n cychwyn ar leoliad yn eitha buan ar ôl cychwyn y cwrs, so ar ôl 6 wsos oeddwn ni allan ar leoliad yn y gymuned lle yn gwneud clinics a just check-ups. A wedyn, yn bellach ymlaen yn y flwyddyn, da ni wedi cael mynd fewn i'r ysbyty a gweld yr uned famolaeth yn Ysbyty Gwynedd, sy'n brofiad gwych. Da ni'n dysgu lot mwy ar leoliad, dwi'n teimlo, nag yn yr wythnosau theori. A wedyn, mae'n dda wedyn gallu mynd nôl i'r theori a gweld pam bo hyn yn digwydd allan yn y gymuned. Yndi, mae'n gres. Unrhyw bryder, diolch bwys pa mor fach, maen nhw'n barod i wrando. A maen nhw'n aml yn gofyn i ni os di bob dim mynd iawn, os dyn ni'n digwydd pasio ni ar corridor neu beth. Yndi, maen nhw'n gefnogaeth mawr i ni, a dwi'n teimlo bod ni'n cael ein cefnogi, wir yn cael ein cefnogi efo'r cwrs. Dwi'n byw yn GMJ ar y funud ac yn byw yna flwyddyn nesaf. Dwi wrth y modd yna. Mae'n lyflu bod yna floc cyfan ni o fyfyrwyr Cymraeg. Da ni'n cymdeithasu, da ni'n mynd lawr weithiau jyst i'r stafell gyffredin, jyst i watch teledu, jyst rhywbeth fel yna. Mae'n neis cael bod yna deimlad o gymuned a bod o'n fix o hogia merched. A wedyn mae IMCB yn chwarae rhan allweddol yn bywyd cymdeithasol ni. Da ni'n cael cyfleoedd fatha Rhangol, tripiau i Ddublin. Ti'n teimlo fatha bod yna gymuned a bod ti'n ffrindiau efo powb o'r flwyddyn gyntaf fyny i'r 3rd flwyddyn, so mae'n lyflu yndi. Dwi'n aelod o'r aelwyd GMJ a efo hynny da ni'n cael cyfleoedd fatha nath ni'n gwneud cyngerdd Dolig. Hefyd dwi'n aelod o Society efo'r bydreigiaeth, so mae yna ddyddiadau study days a felly'n cael eu cynnal efo hwnnw sy'n ddiddorol. Dwi'n trio mynd i practices netball gymaint a dwi'n gallu. Ia, yndi. A da chi'n dod i gwrdd â pobl gwahanol drwy ymuno â clwbiau, so mae'n ffordd dda.